BJP a-candidate neliphan vote la-an nangpalongpi apot. Lapen ke ako neli choro thuji, nelitum a Prime Minister Narendra Modi, nelitum a Home Minister Amit Shah, lapen nelitum ning kachethenei, lapen Karbi Anglong aphan nangchinghonnei a Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma, lapen neli sar aphan, lapen nelitum a CEM Karbi Anglong Autonomous Council Doctor Tuliram Ronghang sir, lapen ke Dima Hasao a CEM Debolal Gorlosa, lapen Team Karbi Anglong, lapen Team Dima Hasao, lapen kadokave la district kethom, district BJP district committee labangso a president, secretary, a member, lapen ke mondol committee do-an a president, secretary pen klemrappet atum an, lapen booth committee, lapen page in charge atum an sitame alanglitum la-an nangkachepadukpi apotsi pini abang ke ongdung a margin pen neliphan nangpahai ponlo, lasi alanglitum aphan ta choro pame. Lapen ke neli keklem ponji kedamji abang ke non pirthe adang, pirthe adang la global warming ilitum thang okpiklo, non bang anpar ante thengpi thengphrang kavedet ajoine monit monor pusitame kedukji aphan ke sungkrung. Karbi atum aphrang pada ingki ok kepangreng abang ke, ingki pangreng abang ke aning hang di. Lapensi ingki manlo, laso ingki ok pen ta non abang ke 30 degree Celsius jongsi athak dolo ne ingki ke rengrelo. Dei, lasi neli aningkanvang lakh isi athengpi arong im. Lasi ningkan pho lo tangte neli lakh pho athengpi arong im. Lapen ke penap abang ke World Environment Day, penap si chengpon. Lapen aningkanvang ke neli le la MP keman isi ke abang ke lakh ano lakh pho athengpi arong dokpon. Lapen ke inut amonit kenangji aningkanvang ke 16, arnivang 16 liters of oxygen nangji. Lapen isi athengpi arong, thetan athengpi arong aphan ke 27 amonit aphansi oxygen. Lasi monit di avedet pusitame la pirthe adang jontu janawar pen chenglok kadokave monit monor pusitame labangso oxygen abang ke longpon. Lapen ke non akesung nei lapen akephere memenei abang lapu-an nangli ilitum Diphu ahavar pusitame aphrang ke ring pen ini hutlo pulote 40 feet pen sene lang longpon, non ke 80, 90 feet nang, labang ke lang kekreng pen pini thengpi thengphrang adim sitame kepave ajoine, lasi jasemet pen abang ke langroi langjeng kadokave along sitame ladak abang langroi akung akung abang ke thengpi arong kepon nangpo, lapen lang abang ke keteng nangji adim an abang ke tengpon nangpo, tengpon nangpo. Labangso akam ta klemponpo, lapen ke non a generation a youth atum aphan, a youth atum aphan kerengji avarsai. Kadokave aphan ke sakuri kepi-et-lo, ako sakuri kelong-et-lo, lasi kerengji avarsai aphan jasemet pet abang ke dak Karbi Anglong Autonomous Council, Dima Hasao Autonomous Council, tourism a department ta do. Lasi non tourism abang ke tesi selangponbom, alang sitame tourism abang ke pangchokponji aphan si klemponbomlo, ladak sitame neli ta cherap pabikap, lapen tourism abang ke ladak ke kepaheno ason ta ave. Ladak abang ke nanglitum preserve nangpo, English pen pulo preserve nangpo, preserve lo pulote nanglitum tangka maha ladak longpon. Ako tourism a spot ta dopik kan ke lapen ke anlo tangte ladak youth atum abang tangka maha kadokave ta kacho income ji aphan avarsai. Ta Dewa Krista ilitum a youth atum aphan kachepare nangji, kachethan nangji abangke hospitality labangso training abangke. Bang along kaprek amonit vanglo, kosonsi bebohar nangji ma, jat nangji ma lasi. Tourist atum aphan si pavang pa-ongji pulote ilitum cleanliness, lapen security, lapen hospitality abang ilitum labangke charli pameka nangji lapen thekdamka nangji. Non ilitum Kaziranga along ta theklonglo, Australia pen, Japan pen, lapen kaprek kaprek adim pen tourist atum vangpo, hala guide atum he. Guide atum abang japonpo, teke theklok, ingnar thekloklo, pulote la aning karong he. $10, $20 tekangdet titi. Eke dollar lo pulo duklo kota. Lasi ahut penke lahai teke theklok, ingnar theklok, Hindu theklok, ta la Japanese atum punoi, Australian atum punoi, lahai tourist atum tame poisa ketekang he. Ahut penke suri pocket ta longdunlo. Atum suri kep ta longdunlo. Lasi tourism a scope do-opon, ladak abang ilitum lasi ladak klempon. Lapen ke ilitum la agriculture ahin pusitame ladak ke landslide ta ave, flood ta ave, lang ta do ajat, ilitum organic labangso kheti keklem labangso jasemet pen abang ilitum klempon, pon nangpo. Non Punjab along sonson ke chemical fertilizer lapen ke chemical pesticides kipi ke-ong ajoine, hala dak ke monit atum income ke dolo, ta cancer abang ke longkrai. Ta lason ke lapen Karbi Anglong abang ke jasemet pen abang ke hanso punoi, birik punoi, kadokave atum aphan sitame ladak a scope abang thiu, tebose itum market link, market link abang ke ilitum pa-strong. Marketing abang ke kaprek kaprek atum pen se, Flipkart atum pen sitame, kaprek kaprek atum pen sitame ilitum tie up nang. Lapen ke central government pen, scheme do-an sitame, Yes. Ha, central government pen a scheme do-an pu sitame dak Karbi Anglong jasemet pen kevang di atum body lapen 244A, 244A, lapen 125 constitutional amendment labangso article 244(2) lapen 275(1) labangso akam separate neli ministry atum pen chingki chethanpon. Non North East along kep autonomous district do, Mizoram along kethom do, Lakher, Pavi, Chakma, lapen ke Meghalaya along sitame Khasi, Jaintia, Garo Autonomous Council do, lapen Tripura along la Tripura Development Council do, lapen Assam along sitame kethom do, BTAD, Dima Hasao lapen Karbi Anglong. Di, lasi la kep autonomous district aphan non ajakong pen ke dor un-elo, lasi ajakong abang bisi more power pinangpo, labang ke Rajnath Singh already Rajya Sabha along sitame introduce et, Rajya Sabha along ta introduce. Lapen ke non nangkipi atangka maha pen ke la kep autonomous district abang ke dor un-elo pusi, lasi 275(1) labangso article ta ke implement ji aphan. Non atangka pen dor un-elo, latum chingthur un-elo, laso tribal la kep a district a tribal atum. Lasi jasemet pet abang ke, jasemet apet abang ke labangso ka-implement ji aphan ta neli jasemet. Sir, nangli kodak dak si kaheno kachithilong lo, sorry. Haflong along ason ason si mane, Kali nohok ta melo. Mane politics along ke second equal to last. Second kelong pen last kelong ke che-oman. Lasi pakvet pen kehai ta kehailo, pakmi pen ta kehai ta kehai. Tum ke lake isi pen sose si kehailo. Di, lake ining karong alam lo, lapen la keklem kedam akam an pusitame nanglitum kadokave ta cherap chetu non.